I'm hot. This is why, this is why, this is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is Nasty. You dey do fresh. Stars dey around o. Oh my God. Shebi you wan banga the congo. Ah, Mike, abeg drive me go office. This one wey you dress rough dey go work like this. Wetin happen? Abeg, you go help me hold my iPhone and my wristwatch. You dey see wetin SARS dey do these days. If you dress well, carry iPhone, they go say you be Yahoo boy. Na so they take kill one of my guy yesterday because say him dress well. You mean am? I'm telling you. Where is this country heading to? I no even know. Audio. Hey, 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 stop there. Come down for that bike. Who are you guys? Come here, come here. Where's your phone? Pick it up now. Oh my God. What's this? Where your original phone? Where's your main phone? Where's your iPhone 11? I no dey iPhone o. This iPhone. Hey, I go shoot you here now, eh? Nobody go do pim. Hey, you still dey here? You think say you dey wise? Shut up! Why you dey shout? Whenever I beat you, don dey shout. Oga, something dey comot for my body. This guy no be Yahoo boy. He no get iPhone, he no fresh. Oh my God. Ma just shoot am. Something wey bad for this show. The earlier we realize this, better it will be for us. That Nigeria is not for us. Sorry o, sorry o. No, na me fuck up. See, if SARS stop you on the road, do not open your phone. Stand your right. Yes, sir. No matter how you are threatened, tell them no. I cannot allow you open my phone. Yes, sir. Your phone is your privacy. Tell them I cannot allow you invade my privacy. Yes, sir. Do you understand? Yes, sir. Beautiful. Sir, I have a question. What if they threaten us with gun? Yes. If they threaten you with gun, young man, you stand and face your fears. Yes. We have to summon up the courage to end this thing now. Okay. Let us end SARS now. Do you understand? Yes, sir. SARS? No, no, How many times will they tell you before you know that Nigeria is not for you? Our mumu know too much. I open my door. Please! Come on, where? You dey ask us who be that? Chinedu! No, no, no. Hey! We are the law and we abide by it. Hey, what? Wetin be that? Tramadol. They know they now. Tramadol. Bring your phone. I said bring your phone. Check his Gmail, check his WhatsApp, check everything. Why you even dey on flash? You no know wetin flash be. He's a Yahoo boy. He's a Yahoo boy. You know. What's the meaning of this? Shut up. I know my rights. I know my rights. I know my rights. Would you cheat on your girlfriend for 10 million naira? What? Of course I won't. What's that? Would you cheat on your boyfriend for 10 million naira? Eh? Ah, rárá o, I cannot cheat on my boyfriend for 10,000 naira o. I said 10 million naira. Oh, 10 million. Ah, yes, I will. Jesus is Lord. Oh, funny. Somebody that yesterday I still cheated on. Shingbai, they did not give me o. They did not give me 10 million naira. Baby, ah, má gbọ́ pẹ́sẹ̀ rẹ̀ that interview I do na. Cheat on. 10 million naira. I'm sorry. You be mumu. Better. Ó yá jọ̀ọ́, bàbá ọkọ mi, owó náà dà. Let me shit down. Omo, in this life, have money or you go suffer. Ah, Daniel, how far now? Hey, my oga. How far, can we check this thing? Hey, you know anywhere where bank dey? Yes, but you go gats go down down. Fix am, make I run just go collect my, I dey come now. At the age of 6, just my business. International. Frosh? Anita! How are you? I'm fine. Where are you coming from? I'm just coming from the bank o. In fact, see, here's my card. Take my card. Call me. I'm in a hurry, yeah? Call me o. Take care. Ah, oga, don come back. Guy, that place far o. I don say far small now. Guy, I no fit find my car key o. Ha! Chai! You can take anything. your victim? Yeah, they said I should come and trade my Bitcoin. They don't give me an address. I go here and they started pulling my bag. No, you should have traded with the right log. Silver Exchange, they are the best. See, they are fast and reliable, no delay, instant payments. Take care of yourself. Yo, you actually look very handsome. Can I spend the night at your place? Musa, Oga dey go, Oga dey take money, go deposit am for bank, go dey close. Carry him black cow, na him black cow is make carry. Just follow me, go. Yes. Why you guys terrorize a young lady in this street? Are you? Omo, I dey o, guys, see that your ex. Na me dey date am now. Omo, the girl too sweet. Guy, you no even get sense. Why even break up with am? See, like this, she dey come today. We go chill today. I say, oh no, that girl bust my brain. That girl dey bust my brain. I say, oh no, she dey drive me insane. That girl dey drive me insane. Just go down low, touch your toes. Oh, bad man, just be the way you go. Go down. Guy, why you give me your leftover now? Just keep enjoying my leftovers. Get up. Get up. Omo, this game make sense. I got better again. Omo, me say like seven again. Bro, I dey wait for you. I dey wait for you. What's your message for her? She's listening. Oh, my ball mistakenly rolled into your DM, so I'm here to pick it up. Access denied. Bro, that girl DM na time. Really? E be like say you sef, you no sabi enter girl DM, na why? Make I show you. Roses are red, violet are blue, sugar is sweet, and so. Access denied. Nonsense. Hey, fine girl. Can we be friends? Or maybe, like, hang out sometime? Access granted. Exactly.